Ngoluke duga de dem em de bakso. Pogoto, ngoluke honorable MLA ke lang ngoluke CZP ke keralo, erbuk lokke duga de reme pokanto, delokke application em kombito. Iname bíkke melam pe ngoluke erbuk hokke Bulung 1 noke GPC, Pertin bí, Gompil Kopoi. Takam guli ni. Ngo keralung pe, kangken manam legape ngo kam mene tung, pene Pertin, Bulung 1 noke GPC. Lago, upak ngoluke Dambuk constituency ke MLA pe duna, ngoluke madam, delo Lower Dibang Valley ke ZPC, ngoke Taram, derongem ngoluke ZPM Olung, derongem ngoluke JE madam, electrical, derongem Kundu Banggo, HGB, delo ngoluke ho, mibolokke amen kena, MLA lo, ZPC gimeng kena, angong aru gede. Delo ngoluke erbuk dolu ke gumen so inpe ana bupe duna, mijing ejo, angong aru takam me, yet gedo. Ngolume ayala ke alung ngoluke madam ke hiung ke topina mi me time em bisula ajango ke tongna mi me. Bot terupe yet gedo. Ikana time ko maro padalan na mang gedina agere, officially agere idung. Ilang ngoluke Taram bekom yet gedo Dambuk lokke mote denyo abo mudung. Si ngo kom magboi, hi ngo magboi bage, agom pokin mang aibo eke, aru ngo agom ko kom yako pokimang, alu lo, ZPC keralo, MLA keralo, ilang ngo kom hiung first time, pomo nama kom poi pe, pomo milo, mablangka. Supakke ngoluke siung ke main ngoluke madam me apim ko doposula, yeme datik doposula tum tom gasi. Ngolu erbuga langum lempi ko doposula, ma arope ngolu ko me, madam me kare sukla pe takame mipile atel atel hangkan mang emla. Ngolu dulu mula meeting me hilang ko hinyinga ka ipila. Ngome no GPC erbuga dulu na de emla ibo emkol arap ngo madam me lupusuna me dukom ayen kola. Iyum ke imasi angkai, ilang modem ke madam me once more, botri bit kedo. Delo lo Taram to nebe kome Dambuk anu nabe kom aye masih tore kudo. Ila hi ngoluke ingkona mi main tomom nang tu supakke ngoke magbo abu Taram e bakam poboto. Arap ko madam ngoluke si kosto di 5 KV na transformer ko si kadung. Ekum 32 house ko kadung. Supakke takame biyo butunam pangke motore. Sise idung iname yumdeke jeme nama ke dusudung. Light e doni titian nung. Holang aimang overload nung. Deme ngolu accident kom hala ar group kom hala. Bikito, etareme, jeme nama ke kensi tu, ate ekon yang labi mang, bila emu lo tu bila mul kerbu dolu ek nombor e, peme peme yang nung. Ida kom bili mana dolu besi ala tu. Yung tu de pengul ke de ke angkemang. Ila de ek bolo tu aside dolu tongmar komaye. Laiden jobira rugdi horang ko ojing kane ngolu. Abene ido. Delo golo ngoluke si elok highway gandri ngending elok bilang kula. Di bada si sinyingo MGNREGA na job card loke. Kerang ke enak ide iram to, resu problem dimang ide la sinyingo JCB gomnang ala tublo lo to, getar payar kai. Ila hi bada hi Bolung Lopo ke 1, 2, 3 oke. First time ngoluke paya na bara idung getar block e, ina hi geda hi kasar dukai mang, hi hope dukang e kom elo pe kum e dudung e, ereng arang e kom erong dum hi ngarong. Elingam gegetu ngai tolong eling e ke ko botte botte ine kamarin nolu kom bak dugal kadung. De kera de yaba yang e. Ila si ek main ingkope bara pe idung e. Kadung inam ma hi dung nyi dong dalam lega pak pe ngolu. Madam me hi tu hala ni pe pomulo kom ara pokan mang, ngokom poku bo emna ngokom ketung ina. Siu me tobo ko tobo hula de main akon pe ngolu pe kombom na akon pe kai. Delo ngoluke si ingko si next Ingkolo ngokke menam me erbuk lokke ako mo borang na ngo podak ko me erbuk lok popo na mo podak ne. Delokke ngolke ho angkupena so madam no depela epela epela sim na biting koi me anyang oko. Kabidang no ngoko roko gutan dung ngolke transformer hime. Delok delok o Donyi Polo kilang Isor kelok kumdung. Angkupena lo odo kisanako, bidang kisanako, bíkke pokolong ulu, takame bitor de, bude garap bitor de, kojok ke bangpai ke direct manang bisape. Manyem tanying idung, bimai deke deke, mang ina ngulu ke hi idung ne. Ngulu alumi aikoni ara tokom kangkimane komi kadung, ane pe nyame dung ane ilang, udah lok legaru momoko especially ngulu tomtok la, ejok mingmongkom kangkimodope, ZPC lok kom kangkirope, labur man kolong ngulu kangkiman. Nyamangan ane ke dehi, ane ngolke, ngokke doru yang. Mabuk oke ane, anak oke binyong ingku anak mele ila, dambu ane duman oke ila. Di kangkiro lang urut program ini, program ini manang aku. Delo ronggu mele ho, angku pernah ho, aro pokom ngolke Isor kilang Donyi Polo kumdung, apena lokom, midang ko ikolo ilape emlang ulu erbuk idolu hi, pobusutung, depe kom si takam hi ngo onda biaho erbuk village lagape, bege bulu kom arape de hi karape ingkoto, alum hi tutu ojok ami hue, ila bulu bandung biman kom ngokom emdung ngolke hi erbuk hi ngokon nokom maju nokom pepadung. Ngolke si ngote hoke member mangai doko ngo Bolongan ese ngo Bolongan hoke GPC bidung ngo ina ngokom ekum hodung kaku ngoke ho segment erbuk segment ho ngol GPM ngo mugadung dahi ngoke be ngoke GPM e Bharati Patel GPM e dunung de ngo angum na be dunung GPC be dunung ila ngolu ho erbuk angum ikai erbuk no dudung. Ila ngolu angum kai erbuk dudung ko mandung apena no depe ko ngolu ojok ilo ngolu ila engkolo ha. Takama deke ngilo ojok ilo ilang kupe. Dem ngo bulu power pote podu bong. Arapa heko imai de. Ila ben pa imana na be rom singarang kote bima ormai na moko ngo kerano ko ngo dudung ngo power dudung. Dem bulu deke bito polik dung de. Kebang aku bulu ke takolong pobidung ku. Ila ngo, agom ngokom, agom poken man. De, last, hupak ke ngolke memorandum ngoke last rok ke, medam anyong ko, ilai milo, kangki bilang kam nam kodok run. Obe milo, maaf tu pemna hawa agom marini. Hai do, GPC to, deme ngolke honorable MLA, ojo no kumingkat toka. Delokke bík korong eme ngolke hi, ngolke JE madam, JE madam no anyong ko oke toka, electric legang aro ko tumar bugi kosto dung, electric legang lo, inama anyong ko, madam no. Good evening, respected MLA Ambalo. Pala, ZPC abang, ibu tole, ZPM abang, pala ex ZPM abang, ipala tabu, anu, Agom mayang mula, bini ke GPC lokke ma, orang agom mayang mula, legang ni bidung. Si erbuk dolu si Rajiv Gandhi delo, Rajiv Gandhi scheme ko katuai, RGGVY. Delo 5 KV na transformer ko, kolo angum api lagape, oho install tuai. Idokom Bhopal kaname suma borika. 30, 32 something household ko kata hai. Iname 5 KV de transformer overload de do. Every, matlab, sopta melo ai, pura ingko de do. Overload na. Joli te na, ipala, cable kom joli gado. Ila hupak beke immediate requirement, time being lagape 25 KV de aiye transformer e. Ipala ho sekitu belam lo 100 per 200 KV na ko install lo. Aru aiye kyunki future expansion lo kom ako jaruri hai. Ekumi to bori ru aiye. Aiye ngo hopuri. Aido, JE madam kan komul tatpato. Supaga JE madam ke porong eme, Ngulke 7 Italy Bolong ZPM lok Arun Parjen ke agom ko tatpala je. Ngo agom ko mulo potu pui kinyimang, mu dang keteng yam dungai. Idokom, yum ke yumo ho. Ngoke aya runam, aya bosunam. Delok ngom aya na, erbuk tolung e. Ikepe program ko organize manam legape jitgeru to. Dulu ke ike program organize nam legape hilo iyum ke yumo ho mulu takame dubu hurulang kola mingom ngom gare bula. Igang apam kokom takame, igang apam pe dubu dakbu hunam ko idung ku. Takam arap kokom Donyi Polo ya Isor ke ibulo ayang, ikepe dulu burung takam karu hukumonam legape. Delokke ngokke nyanyi ojo, nomti itke do, agike hectic time em kom. Agike moma tape dang moma pakla, nguluke erbuk dolu ho, yum ke yumam abinam legape. Ngok side pakom, nguluke entire Bolung dolung side pakom, nom ngo warmly welcome dung. Delokke ngokke pai, ngokke boss, ngokke chairman sahab, Pai Toni, bíkom dambuke lokka ke ho agike moma tape deme pagupala, nguluke erbuk dolu hoke gathering em, erbuk dolu amin pe, kiyong ke yuma ho, anyong doboko dobo hula nam. Accept dola nyanyi ojo king, tomunam legape pai nam kum itgeru tu. On behalf of entire Bolung village, entire Bolung constituency side lokkom, ngokke boss em, yamrek lupo kota mudengku. Delokke bíking amun kan na nguluk mibo ho, mibo kedalo, ngotu tu mibo mang, nguluk atal ho idakom. Luwirok amun, nguluk bunyiking amun kan na. Dai buro kedar delokke lego. Delokke ipala ngokke mamaji anyi page, ngokke mamaji anyi, Tete Tong, delokke i Sterson. De no nyimkom yitgeru do ho yuma ho ngulum takam kapat lupat bidok pe ho yuma ho anam legape. Ngo tu poponi anam kamang ngo popanam me ngoke abu kedahi de popobito. De kejote dula ngo ojong te puru-puru mate ati mo manti mendung. Idokom ngom kom anyong time ko binam legape ngokom aru ita ko potem lidungku. As a Bolung hisab loge, aru pokom development aspect em ngolu takam mídung. De nulu bulu takam kenu nyanyi ojo nok keralo ngokom aru him melik lidung, delokke chairperson abu ko, mani keralo ko. Dagion him kamulo, Meka to Roing, Meka, Kangkong, Parbuk, Jia, amem anyong ko kabu idung ai. As a Zilla Parishad hisab kom, ngokom failure se kadung, I'm accept. Deme, idakom bolu ho age ho, bolu ho ai ko melo manyung dukam ko, anyong ko, uruang na kesa kapadungku. In mode of communication em kumunu, ai. Inam legape somoi ledem dukdung. Idokom, erbuk dolung ai hikepe hiyum ke yumo ho tomdum hunam hima ngo, angun ko kapadungku, ai. At least hiyum ke yumo hoke nguluk agom lupo loge, ngokke hira ngotu splitting of sand gravel mema. Peace road ko ibo epem na muyam lidung. Hokdan alokdan aloge ila imelo hi arok ko nguluke konyi manying kake. Nguluke mejing ajo, ngokke mejing ajo delokke na dusu dung nguluke head kundung lokke head gambure. Buluke yedo delokke ke, ngokke duar yedo delokke ke ngulu hime manti dung nguluke hi at least getor patna ko badang bi kadoang lo, kadoang lo, nguluk mubom tinam me. Nguluke mengke hunam energetic na ngokke chairperson ngokke biro. Tum pertin ke aror bokom chairperson gora lo, bekke delokke bekeng sat lo, yekona GPM sekedar. Loke sat lo be hilo ngulu alo direct getor am payar dung ko. MGNREGA ara lo be idoko ngulu takam anu kendung, ngulu panchayat itu just limited fund ko kadung. Nguluke fund kasuk, dekepe em kasumang boje hardly upage 5 lakh, 6 lakh, 7 lakh depak ko adung. Delok tu aro poko mupuilam. Ina melegape ngo, erbuk dolung president secretary abu anyi, pensam ho, time ko parona de ngo ta ako nyanyi ojo maga rogu ko butem nungku. Aro pokom buluk demand him ngomte phone, ngulu pake, to be frank, nyanyi ojo nonyim kera longo. Ekta ko agom ko mare pot pokelek doai ngulu ke hokke light problem nam legape hokke worker am te ngulu lutu tiam dungai bulum light kamang deke mang am ngulu aku worker ko kadung de ngokke Bharati ma'am to ai kairu kendung. Bíkke bítem phone em te mane block ka kabo nai. Ngoluke chairperson ka lok. Kitna karega hum log? Mane light problem itu kajote podung. Within 1 day, so kan padang mono tu every sopta lo change panam pe puri dung. Light em ko morong mo tipe puri dung. Inam lagape ekdom mane de kosto alo aru pe kom. Inam lagape nyanyo jonam mo just robu ko de eretko erbuk dolung muka ana bu kidare yum ke yum ho aru pe kom abu ibom dola inam me. Anyo ko tagbi em la menam hudung. Delokke ngo WhatsApp group kida lo kom somoi somoi lo delok hipeto mang ngo to aro pe kom gikana delo nyanyo ngo de vote bimang. De tu ati kamang, ido kom ngunyi ke ayang ko sude tu vote lok kamang. Tani ke yanam ko apu ko ayang ko kasudu. Ido kom ngo hamesa mandung, aro pe kom nyanyo jo kesa. Ngulu nulu ke ejo mine kidare ina kamai, aro pe kom. Bíkke 2019 delo ko GD ong em, bíkke first giko de flood protection iko ano mako toka. Dem ko ngo ko ano ma pagdung aro pa pagna ko ai, ejo hi aro pagdung. Delokke pagna rem do pagna palagi. Delokke aro pa kom tolna bulu kesa somoi lo ngulu iman tu ralla imai ngulu gula imai. Delok kamu lo aro pa energetic dung, ral dung hupak kom. Delokke hikap ral dung aro pa ngulu takam aya dung. Tapi bilang ngo menang udung ki ngulu ke erbuk dolung aro aya yepe. Ilame lo split lo dong ilo splitting o pakai just time pun laga pakai ido ako. Melam kada lo ho iyem at least belok moying arik lo pe peace lo ko ala lo melo. Ibi ko pelagi to, ibi pelagi ye. Delokke ido amelo nam ko kadung. Inam ho just mo ago om pori ye, popanama tu porat te mulu de dina popanama ai, mane lumsama. Idokom aruru puko ngok ayang apu yang ganola nyanyi ojo nongkom. Upak ke bulu ke rogom kom, just ngok side lokom, gutem bungku. Actually ngo him ago mane ngom ago ngam pomai karena begitu idokom mai ngok popanam kama ngo pomai am te idokom abu kita rekom ma no je kimsa potong anyo ngo gom te gom ni ko bilang am kono. Des potom ligdem ku delokke nyanyi ojo nyanyi aruru kum. Apa alo ke yidgedung, thank you bidung, nguluke erbuk dole him aro poko botte ya dung, pagna. Hi upak nuluke location ngo pobi ye, nguluke Italy. Italy kalo nulu upak karapa ade, ede bura amna kato ya, ede linggi ko ya be. Ede buluke area taro ke ana badang, taro ke ilang ngulu demarcation bitu him. Iye nguluke erbuk area hi vast area bidung up to Getora lokko. De definitely nyampo ke sem nguluke aru household boriya ye, duya ye, ila aru ko mimun ke panam pe idung ila nyanyo nyo nom kom, rogu lekoda, delokke pai mekom, rogudung, nyanyo jo saat lo nokom anyong ko, ngulu lulung takam, ko ngulu golong ko, ibu ulangka, aru ibu ye mangudung, ila ngo ho ago am poru dung. Thank you very much. Hai do, ika seven bulung ZPM em. Itgado, nguluke erbuk lokke duga bilang kumbi kum pokan bita, Honorable MLA ke nang CZP me. Supak erbuk porong me, nguluke organizing secretary, anyong ko gompi ko pokan ye. Ai Rudo, ngo erbuk ho dunam legape, ngom secretary bitung. Omo ko erbuk legang du gami hol ke aruam kenduna. Inam ngo Allah koyame, ngo ator ke pomaye, Allah konam de tumana dung. Inam nolu ingko toka, atki toka. Nguluke erbuk dolung si, bolung dolung sokke, ami ko melo. Obeng kesana dolung ko. Edi lo bolung amuinem gelen todu. Delokkai erbuk si lenmeng gena dolung ko. Delo amie atel anyi ko kadape dutuai. Supak nguluke erbuk si 32 ekum ko kadung. Aru ane ane pe molik ne kom pak lumsamang. Dine pak aru pe molik ne kakai katem dung. So dolung ara so nguluke duk runam e ke kadung. Number 1, bedang. Bedang him nol kayo kom kadung, melap nol kom kayo dugang kitope. Aloke Donyi Polo ganggeng aloke dugalang atu hi bedang ngulu kita pun itu kan alo imang. Ngulu school ko, kokang gina gina cycle te gari dem mato. Alelok gina te opak ngulu ke hi gilangai imang beda hina. Inam sim akon do ngulu du adir pe muidung. So hi beda si alo aro ko forest fire dung. Forest fire do ko idom alo lomo fire dung. Gari fire mang hi. De dukona alo hi ngulu de ekum akke ko dung. Ko him yok beda ok mo pala de ekum akke dung. De aru pagyang. Him anyong ok ingko ketunga idol hita ai mang. Aru hi ngulu ke melam mo mai ingko dung. Dehi ngolu akom pe botteru pe si madam nam ngoluke tombom nama. Dela olunge me light. Light tem ke madam kum kobito, aropem light di ngolu problem alo dung, ami boje 42 house, engko hoi, engko dubong. Dudung iname, ngolu dolung, bolu dolung hokoren besi light de adung, ngoluke amang ngolu pun iti noluke dolung adung, ngoluke adung. Ngoluke domori ade ko am lo, bukti baroga. Darua me bulu ampeng nang guna, ham ayum bukka da, bukdo da, nang ngolu master lo bidung. Iya me ngolu light men kom tompi dung. Inam bui kom iram alo subi dung. Dalo me ni JE madam me rokwe ngolu edan upaka aku bima akek dung, dungkai akek dudung. De te electric light padung. Telo ngolu agre ingkue me rimang me resula. Ngolu agre me ko hola hula. Telo pe ngolu isuduna. De ngoluke akom pe botteru nam duge. Lakunam hok pensam hok kebunga katu bidung. Ngoluke hola nam ingkue me koilem. Ye ngolu ingkolo di batka, ingkolo di ingkolo de hok ngolu ako hok adu dolu ila ta bulum tu ingkidung. Noluke ade adu nai amane, bulum dung ngoluke adu. Amie ngokke amang, de kemul ako ngo electric tadem, amolo ngol holiang dung, gang kamang, hoke ngol agere sula, hite dam dung, koil ke dadi, ngoluke la apa tu, apa koil bilung ake ko ngolu ledu. Ina ngasim madam la anyong ko, tepe ko ngolu me ABC koil em kai, deke kom aye ngolu hok, holi bilung milo. De kabung kom alda kuya. Deme akon pe ngo, yom pe ngo ke api duk pe ngo la, apa nama, logo nama. De, light si atom lo de asi problem kom kadung ai. Asi em tu arab kom hi ilik tung em dung. De ngoluke de lima baru asi ya. De asi de tu hi ilik tung idol buluke de ai upakom ai mang em dung. Ngoluke de ama baru. Idola ngolu light hi katom milo. Upake somoy tu ai light atom milo ngolu. Ingkolo ko machine na ko buta sula dung. De ngolu light ngolu mana ya buluk muina malo, madam na mo akon pa ruwa lo, mo dapat ko muk light. Ngoluke light, aduk light kabilangka, dalo ko badai kabilangka, dalo ngo ako mang pori. Sa, agam. Ada secretary ya. Hai do, book secretary ya. Dalo but melam ka. Ngoluke minggenam pondo kabe, ngoluke CZP, T Borang, no, agom anyongko, ngoluke erbuk legap opitoka. Erbuk dolung gumín soinem, bolung dolung gumín soinem, gumgap sudola, sium noluke keraso, agom atel anyiko. Nolu takamke ayanam, delokke mengkesunam, 42nd Dambuk Assembly Constituency sim MLA pe dungge bona, madam. Bolung dolung sok ZPM migom, ngoke o Orun Pertin. Kundung Banggo head gam, ngoluke payong, Erbuk dolung secretary, chairman, GPC, GPM, sium ke yumaso MLA madam me endum suna Lower Dibang Valley sok mengke suya yalum nam Yame leader, ex ZPM Starson Saring, Tom Gamno, ngome Dambuk telok, so enbosuna, Remi dolu lok Gram Panchayat member Karsing Lego, delokke active youth leader Tatong Dai, Bolung dolung sim JE madam pe dungge bina ngok gurme, Bolung dolung sok leader bottena ngoke angong Langkam sap, dolu sok ane abu, agu abeng, ane birme ome o. Ngo so dolu so magong kemang, iname ngoke legangem kere lampe lubisue, Ngo amine Tony Borang. Ngom onane de ngukure. Ngoka amil adasi ngukure. Adasi Borange. Iname Erbuk dolung secretary pe ngok akiko yege bodung. Iname ngo siyum ape si bokterupe misukan. Delokrongem ngo 13 mimeko ladung ato abuem nolu komil kenmae ila biruem yiguem kobie Roding 13 ke birime ane alume ngok erange. Iname siyum ke program sim iga bona nato 13 ngoke igue. Referee em kom ijina ko agom em kom gairu pe pobodo. Delokke Erbuk dolu sim GPC pe dungge bona sikom ngok igue. Iname ngoso dolu so ape asi duem lekai. Ngoke nolum poman luman bopenamem, pomang adape, ngo arok ape so dulikan, dem obi poe. Nolu siyum MLA madam, kamporu pesikep dobotom nam sim ngote kayu modo, delokke ngomte ankirup tomnamem boterupe muyum sudo. Iname ngo MLA madam ke paringe, angkenge, bík ale alage. Iname noluke memorandum sim ngo ankirupe mudo, ngok ape so dulik kai. Iname noluke transformer 25 kV na sim ngo madam me igul pe ngo rebie. Noluke ZPM Arun 13 sir kendung, ZPC lo pan kama. Ngo district soke panchayat rutume, MLA constituency anyi soke ngo rutume. Idokom ngo keng pan kama. Idokom ngo nolum rebie, dem upayam ngo kensudung, ngom amie ayadung, station buluk kisape abu dabu dambuk tekom mireme punya apum bulu contractor gai gai naloke ngo rogula amie iguldung. Name ngo nolum hium togedung, madam me medung sula noluke duk pokan sunam sim obaru nam kom mula, dem nolu takam kakara lo olik sudung. Kajo madam meng kitonam 70,000 kutkulok payem kolo ngo ma pagem tatum. Laganyang umilo tu ngokom amilok roguem ilamang. Na madam meng olenyi lenyi engkito. No komem bomam mel kape nama mak. Dem tu 70,000 kutkulok 25 kV na dem redung em kolo. Dem delo. Delokrongem ngo leader ikemang, nolum anyong ko lukan suledung, ngoke ditake supak taging pil ngokolang takpidung. Ngo yenam lo leader ike henyimang. Gram Panchayat kokom ikemang, party leader kokom ngo ikemang. Ngo arit bagan lo eram na amikon. Lal na mager, budi kamang. Ila sinying ngoke tania moso leader amben ketige gue. Ngo ami leader inamem kom kangkito. Ngoke yigo abenge Roding 13 MLA iti bola. Ayokon leader me business inape medung. Ngo opan ko, arigina ami ko, ngom menam angudung. Ngo leader ilidung, ngom leader pe dolung imoto, dolung lagap aina ageri pelagi ngo. Dem ngo medung. Iname nolu dolulok duk adirem Sium kísape imílo leader e ibie. Ekum lo midum atel anyi ko gíla potokom, detina ami e podung. Iya mimang. Idola sikepe dolunge agi api lekueme lengkan sudola rogumílo dem ibie. Iname nolu ijido. Delok rongeme ngo tumme konnomen noke engkedung noluke hi joining program pe iyenai amname mataram joining ipen kamang. Ngoluke si MLA madam ke ami kotire. Aku anyi pak bekeng yemane kato. Iname dedan join ye. Iname ngo asengalol tokdung. Ngo nolum MLA madam ke legang kokom anyong ko poman molidung. Kejo posudung ngo Roding Pertin ke makbo bila. Ngo tomlik lulik iyape yeto. Ngo party ke balokom dumin gemang, program lokom yekemang. Ager anam ekum lo ngo kabon ape idungai. Ngoke igue anesok milodem ikuhuto, bem ikuhuto. Ngo delokai kadung. Erasi kape MLA idungkun. Bulu abu de first IAS, omeo kedari India soke botte botte na migomem idung. Bulu tu MLA mangkom ayada. Dekepe ngok apilo jasmen idungai. Iname kabom dunam bulu mission ko kadung. Idokom ngok igo page bulum ikehudung, ngo igo metolatu buluking kanma. Ila yetonam election delo, ngoke iguem luyapala, ngo aneso yemen geto. Buluke anesok milode, dambuk tel oname. Delok opan are kereng alope abude sisa tung. Dekep sisa dola, Arunachal lok first IAS, India sok migom yeri kereng chief secretary pe retire. Bí mitela bí Arunachal ho, gegong apang bul dumo kuma. Minister hitu tomlik tandem madu medun, ipe manamem kom ibinem madu medun, abu de mitengko, ipe manamem imae, ikolok bem luyu lo manyok tu. Inama abu de gamsiko mengkusunam ko kakai. Ngom are kere pe dambuk gidal oto. Arunachal lok kenna migom kerengem ngo yegeto, ngoke oko dolung, ngo ati ibo kuma. Name ngo leader ko idola, ati ko ibo dokume. Debik leader iling kuname. Idokom abu de, mujila kinam ramnam kala be, beke menamem ilama. Bulum agike angke mengem, omeo kidem, beke balutung. Nolu dambuk gidangem, aina atilok ibokup aiye, ngok menamem ngo iranto. Ikolok, dem ngo kain tola, buluking yemen gedung. Delok kebek, o aniang, kokadung, Abu Tayeng. Yuem te imanako, office age takamem kennako, kenkemanam scheme em ibonako, nolu kadung Jia Water Project, Arunachal lo sikena project kam. Dambuk tel Orange Festival ko ilenna, amie lukang kain dungai, loriman amiem amola dekel, dambuk tem supak taleng kupung kendung. Dambuk telok ke sipu siye engin enge, umtirange, are tale pengkan. Dambuk telo ngolu agete umtire laima, bojar lo. Idokom mibu alare dung, damem buleng kema dambuk umtir kodope. Pasighat elo ngolu relat dungku, baganem wholesale pe retola elok koyanukune repopel kolat dungku. Iname dambuk te deke ila hupak kole edin kai. Iname dekena bulu kelo, dolung em mengkusunam agere bul idung. Ayo konde power ko dok kedomelo. Mula leader ine kom kadung. Bulu power em gain hudung. Awalem kain hudung. MLA situ Mila berok manam ko. Ngok igo abenge 15 bosor ko MLA ilang ko kato. Marne adung, lune adung. Igul nam hete lukadung ku. Iname ngo mila berok mandong. Ngo ZPM pak pe ilitoi, idokom nolu bulu takam kaya lok ZPC kote imotung, ZPC iname sula berok imadong. Ila sikana ekumerang ko ngolu Dambuk gida so panam si ngolu kute poroko. Delokke kabong dunam, sonamen lang, Pema Khandu, bulu mekera lokke erape ibo sula, yeneke. Supak ediru pe Arunachal em bunyik sorkar e dungodu. Iname bunyik ke blessing e, ngoluk Dambuk constituency so apeng alodu. Ngol leader pe ila abu district lokke ZPC em, ZPM em, ngolu scheme legang em, emenu tedung. Apila ngolu district telo, pola angum angum lo ngol kebadu dung. Department nok ingko ingko na agerem idun. Ingko ingko na scheme adun. 43rd Roing telo, 42nd Dambuk so. Iname ngolu pura detail em kaname Roing telo tu abale ama. Medical te tu ngolu district headquarter lo mupene. Upak town em datu mudung de tu district headquarter development lega ane. MLA pan lanam lokke ngoluk adang ete tel ama. Iname si ane soke amir ayabe, bíkke agung agame, delok rongem, ayo kone, jua ager kamangem dung. Dem, ngo akon pe kubole du nolum, ngo supak bím lodeke, yumdeke, empe yebo sula kadung. Ane sok, ngolu bojeko beluem padu. Tanie mima ane me maninam ko kadurung. Bí MLA, bí Arunachal lok first IAS lok mengko, bí omok ke dia Indian hok top officer pe indung. Bí apek pe manidung. Bí leko aye takame bím dagrep de, CM te dagrep de, Commissioner Secretary te dagrep de dung, bím kenman kama. Lenyik aye madam nok kedem ibien. Lengum nana pe bím amolaima. Ane ati bomdung. Age anyi hudung. Inama si ngolu botteruna ane ejo lok beluko. Ane ejo doko bík kísape gun kama melo. Dediko amie belu bimae. Bí ane ejo idola bí ngolum yebonam si. Botteruna blessing ko. Iname dem nolu menggelangka, ngo apena sokum ane him neke ila, no ibo langku ke andung, Dambuk constituency so, nolu kísape ibolana kamai. Iname ane dokom, letel kote kidungem tatkema. Gidung orum takam lote ngolum bípe pomabunga. Ho, adengape delongem kanggo bosu ngol ape idung bí mokok bua. Iname runa penake angupe runamko, si ngoluk Dambuk constituency so duna ami lok pokolko. Iname sim agom sim nolu ko takam ke nyorulo, ok kendame, ngolu takam ke ainam legape sium obol idung, nolu menggap gaipe medo, delok rongem, ngo anem, ngokom nolu kedan nok rogu bosudung, sime pisut alongem imadokom, aino dukpodom nyamkui iyam bolangka. Si duna kera si kera lokom nom but bina mulia. Aru apena sotu takam hi atal kokom angumai emnamem sium GPC tum lukan boto. Aru takame tayi nudung, iname sim dolu sime no ayap lagi. Hikepe unity da dolu de mename kaboname. Dedina dolu nga kadungai nolu kisap inakama. Atel ko anyi ko gitu ye. Ane ayal to lek to ngomin ibotone. Anem credit bima. MLA ayal ngolum gedangem sanction tung emima. Ngomi do paktone. Ngoral mado mel imam. Dekepe mane podungku. Ane ayal tolek to bí dolun popo kubai do. Angolum MLA ane ayala bitung. Menggela pe dolung. Ngoluk roguan taddo. Ngolum ayado. Engkum lagi dung leader de poge bonane. Iname si noluke hotu tungkom deke memae, nato ko memae, hi ngok aki ko memae, nolu takam dudola, noluke dolung dugem sium, madam me memorandum bidung, aro ngom te regrap botung, iname sikat imilo, leader de usadung, meyum sudung. No, tanie puram mana kamang, komjuri kaman kamang. Komjuri em santimilo no dilo kom milimai. Inama ainam em sanbo toka, komjuri em kapak toka. Ayo kone em do football tu bola, volleyball pi bola, hikat track meet ilu bola, imang ngoluk MLA ami ke pura ergap ibodung, delok develop am. De mimum yame opeko, alok ko erga bodung. Develop dem CM lo DCM em kapekesa ajung em idu de, delok panem ngolum labodung. Iname project ko poto pomem bolangkom itopa, aseng api ko gedola ngok menam em poyam to, leader ikiman ami si leader si ko kamang, ngoke bename hi noluke dolu hidung kai nangkong pertin, Ngonyi kom tani gida so record e, bím ngo bisuto class 8 lok dubola college lope ngo duboto. Iname obo sunamente ngonyi aya bosu yadung. Aro ngom gesula bí kom ardadung. Nolu kangkitoka. Ngo ke hikai name. Ngo hupak leader amin ko gego pedung ngo state gold medal awardee ko progressive farmer e. Lower Dibang Valley so progressive farmer gold medal pane limited du. Iname arik ager anam ikolo ngo keling kebang em ayak kindu. Iname keling kebang nyitom doi lo ngo aipe poken mang. Iname pomem lumem ko katomelo dan map doika. Delokke MLA aitu pakka hium nolum ngo declare biem menam dung. Oleh konem ngo todun sugeto. Iname nolum takam ape naso. Ekumerang kisape mebo sula yebo suyepe mla menam dola. Ngoke sium ke nolum karik lupon so luinye. Rekoda agampe. Aido. Aido, aro be kom supak kisa chairperson mandan kisa ngoluke honorable MLA be, ojo be energetic alo dung, ngo practically dung ngo madam be ngo adlako dambuktel program ibu la, ngo NGO kologum, orange packaging training kami ibu to. Yumodam be engka ku itana urpa, yang poruan program endo. Ngok yang popuyam ekunul ke 8 baji karab, madam puyam dakku. Ina madalo ngo madam aku mato, madam na energetic alo do. Yago aku abu de deke bilang maya, amla mo aro ba kom appreciate alo to dalo. Ina madalo program lo attend to ko. Ina mango de practical alo do, madam de energetic alo do. Ejo kisa kado ko. Amulesi mimu mai ko nem kom ralia yang mo kado. Iname, ngoluke last pe, ngoluke hium ke pondamete, ngoluke albuk lokke tombom nam, ngoluke pondamete bí, agom ko, gompil ko ngoluke albuk lagape, boboe. Takamem agampe, sium ke albuk dolulo, oke, enam lo ana, odoke Lower Dibang Valley hoke ZPC, Tony Bora. Seven Bolung Ithili loke ZPM. Oke, o, Urun Pertin. Delokrong ngoluke Kundung Banggo hoke Abu Rutum pe head camp pe dungbe bona. Bulu hoke abu Rutumpe lungge buna hokidar. Delo ZPC loke abo hunam Remi dolu loke o anyi. Delo Erbuk dolu hoke ko dokom Rutum Rarung isula dusuna gumen soin. Ngo tumbuluke ala ngome ngulu Erbuk dolu menome yumako akin doko domi mendung. Edilo di noke humui kaine emdodem. Ngo hikepe hiyum ke kisape. Irape iye ngo mito ekum kolo. Erang ako anyi kemdum ke lagu pe dula pe kodo kuye kemandem pe. Deke kisape ngo mayum pe itili erbugem dau. Telo te ngo mayum apin dotoka, hupak kisun dotoka. Iname bulu 11 ta family ko kado. Ingkol apel ko, hukume. De ngolu kiare kungko bidalo kadone delo dudula duman bosula duto. De dekepepe minde iyene hiyum ke himko memla mula mula. Ready la toma ke kumlo kape duto de dekepe ngol duyanto. Aru ngol PSO yang gibomang, driver gibomang. Ngoke o anyiko mengke hunam o anyi kadung station tom dubola station ke gari loge ngoduk tok tok. Eke bila ngombi toya ya pitum. Ane lo gari edi lo ayene bedung lo toya tum. Ho alama di kendune. Iname sikepe noluke irgamo ngome ZPC ngonyime yamring namsim airupe muido ase do muyum sudo. Sim bulu dolu sime dekejo ZPM age mansudung. Takam dolunge angun kai, ngoluke dolu si angun mang. Ngo election delo BJP candidate ko kato, ngo BJP MLA, iname BJP candidate dem, jiki dem mudung. De ngo menam de, ngoke constituency so, ZPM kede, BJP e takamem jikimilo, aidung, ase, ngote ase ye, ngoke teyolo, ngoke Rutum kede, deputy CM, CM, sim minister kede, ase mini, emla, mila. BJP, ZPM em jikiru molape mengko deloge, ngo entos, ngoluke kerape sarita onsol ko kadungai. Onsol api ko kadungai. De Jibon Pulu kato, Tulom Perkin, Boki Langkam Ojing Kartek. Delokke Ojing Kartek me candidate dem bito. Iname BJP ngo MLA bidola BJP legap campaign imape ikan mang. Iname BJP em pamo emelo, BJP candidate em pamo emelo, ngo bolu dolu so, 2 crore abar ko biye. Sarita onsol so, 50,000 pe, 50 lakh asa, koriye. 2 crore abar dem bolu hoke legape ipala, 50 lakh, 50 lakh, onsol onsol lo, 50 lakh pe bidope, emla ngo announce to. Dedem announce dem, yem hikom, o hikom tatsutope, idokom independent no kangka. Ila de 2 crore abal de polung daho amangkai. Inam legape, ruak langkom idupe, de ruak dudu, angun dudu ngokin mang idokom, ruak langkom idupe, de akon legange. De iname supak, de election e adak obong, nolu tepe hiyo, ZPC nanu, election legape imangai, idokom, election de guem anyong ko potone mo, kono dum, nolu aro pekom alum hi moke kangken pete idung, delokke ngome ayana pete idung, iname ngo deme apeko hokom, apena hokom aya hue, dekope iye ina musudu. Ngo ima yem tuai. Mantung e kejote ZPC e ngome yitung. Mipe hole me, mipe hole rupe, inamem tayum hula. Ami arue kom lukamil talimang. Inamem ma di tali dune, iname bojepe agre duwe mi yen. Ikan cikan nyimang idokom tayum hudu. Deke kisa, ngome mano, ejo dokom no dungge bokumilo aidung. Yame ko akone ba angu kone imilo pu perure, ngokom candidate pe iye, ngokom candidate pe iye, hupak te ticket ko ye emna mili te kaduhom. Election asara amang ada, idokom dekep emna mili te kadung. No imilo, dekepe yagop imaye, kuperure pe imaye name. No ibo dokumilo emdung. Idokom hupak lo pekom candidate ke. De candidate hisab pe ngo deke bila komang agom sim. Hupak hiu noluke MLA ane hisab pe podung. Ila dekerangke hime noluke hoke ruang nam dem lega dem temu pobidun, de kape ruakan. Delokke ager lega sim, memorandum lega sim, de ZPC light lega ngem toge kai. Idokom, light aru asisim, ngo department em rogue, ZPC ngo rebi em dokom light lega ngem kom pobi e, department em. Delokke beda sime ngo toge hudung. Nolong him beda him abi. Silo nyampo iam madokom ngo sime ibi em la toge sudung. Peace road ila ye ila mang dem kom hupak lulama. Poisar akore, sanction akore iye, fund akore iye, iname noluke hime, Erbuk beda hime, ngo ibi ye. De nolum takam, ngo ayaname, ngoke mengke huname nolu, igape nolu, ngo ibi pe mudung. Aru hikena, hike lupo hudope, hikena program edilo te ho imang. Ngo hime jega hime konying ingko ho melam hoya, megu ko kato. Megu delo te ngo ala, mangkang ala, ala. Idode me ngo beda him dukuto. Da aro pekom dunyi do. Delok rongem Don Bosco School hime hi muke mako abu delokke amin pe inam him leko atoka ngo cipu pe ila atoka. Deke bila hime beda him ani ko kera pekom katum. Ila man badung. Alo, aduga lope jetore lope panma dokom, noluke gedung getoko daily, noluke gedung getoko sime, ngo ibiye, dem nolu. Ninam toka. Delokke, aro pekom ngolu tani de kalu humang, dekepe ape man bohu tolangkom, nyampo kisem, re kisem, dekepe ike emla, Kinam ramnam e, gema simu e, talangkom iye. Idokom de Donyi Polo ke, de nguluke abu ngulum penaruna buluke abome. Ngo aro pekom yenamem kinam ramnam aro hikep bottepe kinam ramnam kamang. Purna purna ke ayang kologe, takam ke ayang kologe, nolu kulu ke ayang kologe. Ila ngoke angonge hupak banggen bomdung. De ngo age miri luken mang, ati ken mang, idokom ernam eraben ngo aipe mengidung. Ila ngo ango sirum kadung, Jia ho bodung sirum ko kadung, ngolu 22 jon ko kadung. De Dambu gelo de kepe kadung, delo ngolu Parbuk gelo bila, Jia ho bila, delo Dambu gelo Bomjir lo bila, angonge kadung, 12 jon ko kadung, de sirum angong ko ngo kadung angonge. Idola ngoke keraya lumpe sirum ikue, meba sirum roi telokke hi, mim aken bulu, ila mim ame bulu ila iname, bulu ayo kone sikai, supak ngolu 16 ami lokke, ngolu 9 jon petom ko kadung, 9 jon de lokke te ngolu midum pilngot mane miri moladung. Akpie banggen bomdung. Ila hinying January notun bosor delo ngo kumtel tompala ngolu iri bosupe ilape. Ane adi amoke. Ane mange ngoke benam kejei banggen bomla genape ikai de deket kinam ramnam legape. Lukom jolok imangai, kinam ramnam loge dekepe ikai, ayo kone PLSS la, dekepe ipe lagi kai ila. Name January 3 tarik delo, kumtel tomla, pura dress em tengo anipen, galu gomula, galem te humla, takamem orla ipala ngoluke last sirumem ito. De bodumem hupak yedung ada bulukom pumeho, last pe ilape embodung. Iname deket angongan ina. MLA hime no imamil no ejope, iye nom edit ko heko amie kangayene. No edit amilok giyene, MLA ila lemo hulangal giyeme, giyem angonge te mimum mimum no deket dukkola emdope idung. De deket aru aru de. Dekepe iname ejo arope kom ejo angong ila, ikepe aseng aleng adeng apem te ke pimpel dola. Imamilo ngokom kiyani amil si ikep imapekom eker pe nolu kadope imapekom iyape. Ngo dekelo gelenna yu adeng ape dokom puti pe idung. De solunge tor dokom, lune dokom, ponung kanggodung, delong kanggodung, ponung kalidung, miri talidung, miri kalidung. Ngo age luken mang idokom, idola inama eker dope ngo, deloge idar hudu ngo agem. Ila JPC ke yiling nam sikom arodung, aruekom, de ejope idola ngoke angong kedem kasuyen, ejorung ngo pede hupak ngolu 80 plus ro dem tu, tadi punying madro dem tu, ejue, ejorung, ejo kamape, idokom, ngome hupage alum matage no iborung kupe lagi do embondong ila. Kape imilo em milal hulang ala ngo, aiye ko erang em lupo upo ye ko em ila. Hupapat ila dudung. Idokom ikunam ko kamilo tu ngoke Hi kanggo hunam hupak ke hium ke dugo hunam. Kídar hitu ngoke amiru pe iye, ngoke bírme pe iye, ngoke bíro pe iye, ngoke ome pe o pe nolu takam iye emla ngo kasudung, de nolukom ngo agomem tala arope ayang takpa yepe emla musudung. Iname dem ngo campaign pe kom mantima aya bosude tani ke niome. Mumin sunam de tani ke niome. Ila takame aya bosupe lagidung. Ali atot logem timang. Takame rape kasula age aya bosula yenam kesama. Ila ngo nolum takam. Ngo edungarang ali boje ila edungarang mele idung idokom. Nolum takam ngo edungarape kayam dung. Hium ke hikepe ngome tomla ZPC me todambu welokai nolu tom takula. Ila hium udaru pe ngolu dubo unam legahin. Mulate mupimang idung. Delokke aropekom upage election no te polo kenit punyi ko pekadung ditak kaimang. Ila pensam roram so seko mekom tani amo hoge dangkun nape Donyi Polo kom ngulum runa kuna kom aipe yedope tani amongem anyongko yepo dope eker pesape yepo dope na ngoke apilok kumlidung kumbidung ape aralok no ngulum takam aipe runa runa pine kabom langkam dolang yai Isor ke Donyi Polo ke takam lukum dolang ngoke hium ke agom po ini. Adokan adem la anyongko hi nolungum hike biye mutra mil moto ready yai atuyang ready mang iname anyongko. Lima aman sim la talangka koi la ene. Arbuk secretary. Cha, ai pe ai. Aido. Bak ngulke MLA ojoke, age badahi me ngo birung em nam lagape, Arbuk dolung ge age leko pilik toko. Leko da ko tandu ko aru ko inam hi, bipo holalai, ami aro doko ma inam hi, menginam ruro takame, idoko ma, agerem arup idola inam demoko aseng arue. Demoko aseng nama. Inama aru pakom ngul kain dong de supakom de tolu guru dong agerem ibidu. Aru ngul Erbuge mena mengdu. Nole ko jiti ke pal tisu bero pi ibi ekom la gulu Erbuge mena ngoya meku. Aru Erbuge ma kondo ke era bisu na kadu na era gam mandung era gam inkue emdu. Erbuge kom era gam moko. De hokom no him inkue to de tolu dunam takame. De. Inama Yum ke hi, yamlik pebum program em, ngul ke tum 13 GPC. Be, obo e, tolangal api mem, ngul ke yum ke api mem, dobo sulaju. Ayo, no, lekoda. Yum ke kebo, Erbuk kebo em abina, takam em, lekoda, takam pe. Anyongko, oinem podokom, intikom, ngulu ke taram ke agom kom tato. Department ilamana umbe reyam bi emdo. Ila takama taram ke laga pe kumaro pe botteru pe. Kumbi laju aru pilik laju. Angkope collection da ngulu ke laga botteru nageko. Delo ngulu ke beda dem beda sinsu ngulu ke midam be toke sudung, ngulum takam takol toke sudung. Ila aro pe department age kete tu. Iyum ko to yang pe payam mai. Etet kam pe paye, kono ko ngulu harung kom be deka pe emdo ina meno dolung kom. Hokta ki kai in ngome Engki tako kapai bada de, eli de, deke de, emma bitoka, time de, ibi em rona me, bidang ko ibi, menam sudung, ila de me, hiyong kotane ke, yampo kisa, mere kisa, ututia ngulu tu, ai de, ami ai nem ko ingat ko teladungku, ila ngolu apena sokom, midang me, MLA ibolangko ka, emla kumlitola, ngolu ke, pensam ho kinamam nang kamapa ka emla, ngolu Erbuk dolung ke kome, apilo, kumbiru lang ka emla ngo kedan nok side lo gorogu gabdung, aru leko pe ngolu ejom leko iboru langku ka emdola, ngolu ke ho MLA pe dungge borok ko emla, kali dung, ngolu ke 42, 42nd Rambuk constituency ho, ila sium ke konam takam si Erbuk hi agam kakanem, agam kape kadung, taname, midang bulum kom, ije midang bulum kom igedo, arabo ikep tolbo tol togal, ko ojing ko te kadung, ai kosto pe tokpidung, ila je midang kom botri pe igedo, delo buking amun kena dambuk loke hi, ngoke ane kede, em kom igedo, arabo ZPC lo ikep gugusula, dan ngok ane tombo lo hi, station bulan, bulum buyim kom botri pe igedo, de bunyi kom, Medam tu ibi marakom sium tato ko pai tu niam. Ngo medam tu ibi marakom bunyi engke iku nolu ke takam tak kolondung. Ina me bunyi kom apu lo ke ka tu niam. Ina me sium paga Erbuk ke pensam rupa him kinam kamapa ka emla. Ngolu medam ke tayo lo kumar rupa kumbila pa emla. Ngo mudung. Ina me supa ke api me dodak. Donyi lo kon dopo dobilang ka emdola. Ngo ka agom me. Popur itu.